Tubashimiye ko muri kutwumva. Minisitiri Bamporiki ni muntu ki wahawe n'imbabazi na Perezida Paul Kagame? Yavutse ryari? Yakuriye he? Yabaye he? Mu buhe buzima? Yinjiye muri politike y'u Rwanda gute? Byose urabisobanukirwa hano kuri Bikorwa Official TV. Ikaze. Kuri uyu wa gatanu tariki ya 18 Ukwakira 2024 nibwo inama y'abaminisitiri yateranye iyobowe na Perezida Paul Kagame ubwe yabereye muri Village Urugwiro. Ni inama yafatiwemo ibyemezo binyuranye, yemeza amateka ndetse ishyira mu myanya abayobozi banyuranye. Muri iyi nama hemejwe iteka rya perezida ritanga imbabazi ku bantu bagera kuri 32 bari barakatiwe n'inkiko. Yemeza kandi iteka rya minisitiri ryemeza ifungurwa ry'agateganyo ku bantu barenga 2,000 bari barakatiwe n'inkiko bafunguwe by'agateganyo. None reka twigarukire ku mateka ya Bamporiki wayo Edouard wamaze kugera hanze avuye muri gereza. Ubundi azwi cyane muri politike y'u Rwanda, akaba n'umukinnyi w'amafilime, umukinnyi w'amakinamico ndetse akaba n'umwanditsi w'ibitabo, imivugo n'ibisigo bitandukanye. Bamporiki Edouard yavutse tariki 24 Ukuboza mu 1983, avukira mu karere ka Nyamasheke mu ntara y'Uburengerazuba, ari naho yaje kwiga amashuri abanza ndetse n'ayisumbuye. Yakuze akunda cyane kwandika cyane imivugo, aho yagendaga yitabira amarushanwa atandukanye mu bigo by'amashuri afite imyaka 11 gusa y'amavuko. Yakoze umuvugo witwa iyo badatsembwa tuba dutwenga, ari nawo watumye amenyekana cyane nk'umusizi ukiri umwana. Nyuma amaze kuba umusore yagiye abona umwanya wo kuvuga imivugo mu birori bitandukanye byo ku rwego rw'igihugu, nko ku munsi mukuru w'intwari n'indi minsi mikuru itandukanye. Yanditse ibi bitabo bitandukanye birimo icyitwa Umusabyi w'umunyu n'ibindi bitandukanye. Bamporiki muri 2003 ubwo yari afite imyaka 20 gusa yatangiye kumvikana mu makinamico Urunana, ibintu byamugize icyamamare nk'umunyempano udasanzwe mu gukina filime. Hanyuma mu bindi wamenya kuri uyu mugabo, Bamporiki yagiye yandika amafilime atandukanye ndetse anayakinamo. Bamporiki Edouard yakunze kugaragara mu mafilime atandukanye ndetse ahabwa ibikombe n'ibihembo bitandukanye muri sinema, haba muzo yagiye akina z'abandi ndetse no muzo yagiye yandika akanazikinamo ubwe. Mu mafilime yanditse ku giti cye akanakinamo harimo iyitwa Ukuri kuri hehe ndetse na Long Coat cyangwa se ikote rirerire, hamwe n'izo yagiye akinamo z'abandi. Akaba yaragiye atumirwa mu maserukamuco y'amafilime atandukanye mu bihugu by'Uburayi na Amerika. Mu mwaka wa 2006 yitabiriye iserukamuco ry'amafilime rya Cannes mu gihugu cy'Ubufaransa, yaherewemo igihembo cy'umwanditsi mwiza. Muri 2010 yitabiriye iserukamuco Rotterdam mu Buholandi. Muri 2011 nabwo yitabiriye iserukamuco muri Turukiya ryitwa Crimes and Punishment. Mu mwaka wa 2011 kandi yitabiriye irindi serukamuco muri Heartland muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu bijyanye n'ibihembo, muri 2008 yabonye igihembo yakuye New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba yarahembwe kwandika filime nziza Best Script ubwo yandikaga filime Long Coat. Iyi ikaba ari filime yagaragayemo abahanzi b'Abanyarwanda nka Miss Shanella, Mani Martin n'umukinnyi Jimmy Gatete. Muri 2011 yabonye igihembo cy'umukinnyi mwiza Best Actor mu iserukamuco rya Heartland. Hanyuma uyu mugabo wakuze akina amafilime ari umunyarwenya Bamporiki yinjiye muri politike y'u Rwanda gute?
Muri 2003 Bamporiki yatorewe kujya mu nteko ishinga amategeko y'umutwe w'abadepite ahagarariye ishyaka FPR Inkotanyi. Yaje kuva muri uyu mwanya agirwa umuyobozi w'itorero ry'igihugu, umwanya yagiyeho muri 2017 ubwo Perezida Kagame yari amaze gutorerwa manda ye ya gatatu. Hari hashize imyaka 4 Bamporiki ari umudepite. Bamporiki yagizwe umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco mu mpinduka zakozwe n'umukuru w'igihugu ku itariki ya 4 Ugushyingo 2019. Ni umwe mu bayobozi bo mu Rwanda bakunzwe n'abantu b'ingeri zose kubera kwicisha bugufi n'uburyo yatambutsagamo ubutumwa mu mvugo yagisize, cyane ko ari umuhanzi. Yakunze gushishikariza urubyiruko gukura amaboko mu mufuka rugakora rukiteza imbere kuko nawe yabigezeho. Yatanze ubuhamya bw'uburyo yashoye ibiceri 300 gusa none akaba ageze kuri za miliyari. Muri 2010 Bamporiki yahawe igihembo n'ikigo Imbuto Foundation cy'umufasha wa Perezida Paul Kagame gihabwa urubyiruko rw'indashyikirwa mu Rwanda kubera ibikorwa bye by'ubuhanzi na sinema. Mu buzima busanzwe Bamporiki ni umugabo wubatse, akaba yarambikanye impeta y'urudashira n'Uwingabire Claudette tariki ya 18 Ukuboza 2010 nibwo yishakiye uyu mugore we. Dore ngayo amateka y'umunyapolitike mwakunze muri benshi wamaze guhabwa imbabazi na Perezida Paul Kagame. Tubashimiye ko mwabanye natwe kandi mukurikirana ibiganiro byacu. Naho ubutaha.